Es hnub no yog hnub vas thib 21 lub 10 hli ntuj, peb yuav los mus tsev, peb muab peb thaij duab me ntsis thiab peb qhov chaw peb tua tau tus muj, peb muab peb cov ATV coj tso rau qhov no. Peb thaij duab me ntsis ib pliag no peb yuav los mus tsev lauj. Hnub no yog hnub huab cua zoo kawg kiag li thiab, kuj yog lom zem kawg li na. Hnub no peb txoj ncauj kev tuaj puag tim no tuaj, ces peb los zoo li no. Ces no peb cov neeg, peb cov phooj ywg peb sawv daws tuaj, yog pab no yog pab kwv tij Hmoob mus tag nrho, ces kuv ib tug Hmoob Tsab koom nrog cov ntawm no, ces peb yog cov nim no poj cuag yawg cuas cov nkaus xwb na. Ntawm no peb lub chaw no. Shoot the moose. Aim at the moose. Aim at the moose. Peb qhov chaw pw na. Ok.